ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, mdjalenga dakika ntsashi pvanu, rihadisi pvadzima, makati nanu wayo, minuka unu wakati udjiri makati yanu, sha mrengo dakika ntsashi, rihadisi pvadzima ulawana na video, au ulawana na émission nayiona ya Hadji Mbae Swalihi, yatseshiyao mwananya, yakaula yafanya tartibati yadjibuliya, yafanya mna projet wahe, yadjibuliya mbahazi pvanu. Halafu yamtsesheyao kari shele faridi nguzo mfi. Musa Hadji Mbae Swalihi ngufanyo Farantsa. Awa kadona ye iho, ukadona ye Farantsa, Hadji Mbae Swalihi, ukadona faridi iho. Hadjitapiliya hata hadjabu amba maani, habu afanya mna projet wahe hunu. Ewe ngofanyo. Ani wakati mlo djuzisa. Ana pvesa lafikira ngu intimidé faridi, ngu mlapvizo. Sha Hadji Mbae Swalihi wewe na ngoma haulo Ulaya. Mbano ngo udjifahari uka hifanya mwentsa hwendi, Hadji Mbae Swalihi. Kutsina mbano ngo ndzima. Udjuka udjifahari ka hifanya Komori, hangu udjuka udjifanya Komori. Leo ngo mwananyaho, mwanashe waho, yadja fanya tartibati yabua mna shirika wahe, sha ngotseho bahari yangwa mahala uhuza mfi. Eti projet ntiti, eti projet mbi. Ha? Ikale unu kutsushindani kudja shila djibula mna projet waho. Sha ngotambiho ha mwananyaho yaka Ulaya yadja, yenda mbiyo hata djibula mna projet wahahe. Hana pvala ngomshayishi, ngomlapviza harumwa ze réseaux, hapvala ngomposheo. Nono. Sasa ya mimi tsidjibiwa ne initiative yefanya. Hukaya yarentsi izo kandzo Ulaya, yadje yandze yafanye mna projet wahe harumwa entsi yahe. Unge, eka handisa iyo, apvo na za sana, za sana ngudjo zifanya. Mi tsi mndru wahe, mi tsi mndru naye. Ndjo kaya mi, ha? Si uvurana harumwa ze réseaux kisiasa. Sha ala kulli hali, ye geste ifanya, yonesa mndru ulona hamu ne ntsi yahe, yonesa mndru ufikiriyo entsi. Hadji Mbae Swalihi hakentsi Ulaya, ndo upaswa madjwa iho, no toshiya mndru, mwanashe wahe yadje yandze, yafanye investisseur harumwa entsi, yatsahe watoto wa baishe washashe wa, harumwa mna shirika, nge iho ngutso mtesheya na aripvala ngumposheo. Sha kerenge wewe, wa Hadji Mbae Swalihi, udja uramba ka, ukerenge ufanya, mami udja nifanyao. Ani udjizo Komori zo udjo dja ufanye harumwa entsi yaho wewe. Akawe hatsodja habwele shirika, habua mna shirika uhuza mfi. Alhamdulillah, ngari mshukuriya. Ngono? Labda le ze mwananyasi Nurdini, Salahudini, ani ngazimrwao, ngutambiho, ngukozo. Ngukozo. Ngono? Hadji Mbae Swalihi, keri ubunguze. Keri ubunguze. Ha? Kawo mndru andzo andjie harumwa video, mamdjo mrenga. Na tsuramba kani mrenge, hawu ni mwajouter, na mdjo mwajouter. Ngono? Sha ala kulli hali, mwanashe waho yaka Ulaya we naye. Yadjitapiliya hata hadjabu mna shirika wahe, harumwa entsi yahe. Umramba mndru, ani, mndru encourager mwana. Mndru encourager mwana. Sha mndru kaye imi aripvala ngumteshe wewe hufanya. Rangu ye mahaulo Ulaya bo Hadji Mbae Swalihi. Hufanya. Kwezi. Ani roho mbi bahi na ya ufanyadje kwezi. Abiye, mbala mwahatso hanyu. wani, wahantsi harimwa ebavu, ebavu wadjuwa pvaka Sheikh Hadji Mbae Swalihi, hadja hafanya uhabu manongo fulani, ngufai wandru. Leo ani Faridi Swalihi hafanya tiwata, hadja habu mashirika wahe pvanu. Ngazihurao, ngazihutambishao, uye roho mbi basi. Roho mbi basi. Tsamandja kandza nikemle sha zini, zintambisha, wakala mndru wa mwenge na ulezi. Ha? Udjidai na dhwamana, ye udjitwaa harimwa siasa na indrini, hatambiha pvalo mwana mkomori, yende ambiwa djibu ya mnashirika wahe. Hatambiha. Na pvo ngo ngarimwe ze réseaux, ngufanya siasa, ngandzo mama doza, ngaridja harimwe hezi, ngandzo djau, ngandzo djau. Sha katsudjibiwa pvalo mwana mkomori yapvangayo. Na retsi roho mbi bo Hadji Mbae Swalihi. Kuna ukani, kapvatsi ndrongo djo badili ha roho mbi. Ebali komori mefari niyo za henga zindangu. Ha? Kahumda ya mano ngu enshi. Ngo muyengo no Mwenyezi Mungu hantsi na muwa. Mungu hasara bo Hadji Mbae Swalihi. Kairi labda, wa encourager wo hana kana mwendari we emasiwa, mwafanye ze hazi. Na mwende mwadjitolee. Ngapvo duktera ya somea pvondze. No haratsi ze hazi yakofanya pvondze, hadja nge Komori nge djuma utsopere wandru na uvai wandru, alhamdulillah. Nguna mbariki. Na pvo hadjo kali wa mendji. Sha ndo ka akeri ufaye ntsi yahe. Raha no ka pvondze arumishihe. Na Hadji Mbae Swalihi no katsufanya ndrongo pvoko, heni mrazi wana ngutukulaani ya we na roho mbi, ya we wapeu. Badili. Bo Hadji Mbae Swalihi. Na mwandzo ni kando leso, na udami ando kaya, mrongo wa nayi, mfanya dja, mfanya dja. Yengo tsona mwana shiraho, ha? Hadjuha hende mbio atadja kufanya mna shirika kapvantsi djuha hahe. Wangu, shutambisha uda ukafi, we kulifi. Hadji Mbae Swalihi, shutambisha uda ukafi, firende. Yahamba kafi yo hazi mungu fundi, kamlungu zofi. Halafu ama wala zihududu samuo. Bo Faridi ya hundani ya djitapili yafanya mbahazi yahe binafsi. Ha projet yende lambia hata iparisa ya ifanyao. Apvo nge upande wo, mdjo kamlongozo mndru ko, Mwenyezi Mungu hamvumbua na Qur'ani, بل ران على قلوبهم, omwahe ufuha roho mbi ya, uremwa ishampa sha upeu. No. Uremwa shampa sha upeu na roho mbi. Ukaya mabadili, kana hwele ka ngari muudhiyao ya ziye roho mbi no upeu wahe. Kana hwelewa. Sha mwando ndrongo ze zikuwa tu Hadji Mbae Swalihi ka ze roho mbi. Pvanu ngawe dhwamana, ngawe na ulezi, ngawe na django, ngawe na django. Yawe na dhumuzi, yawe na ndrongo kuko tsina maana harumwa ze réseaux. Tsimwona fanya arenge foto la président Azali, ha? Yakauswaliza, yakana kashina ukodeni, harana mapesa. Hani, mtso, hani hadjipanga, tsoka mbe ndrabo na pvanu, amosheleza na mzie ndrabo. Bo Hadji Mbae Swalihi zia ndrabo. Utsoneka wala badurunga na ndrongo zahe, wadrongo haya mba ndrabo, na mana mpartage ze ndrabo izo. Ba wewe, djana lazimu urongoze baduru mekazi ya ndrabo. Sha wantsi kana badurunga na ndrongo zahe, wana katahe yao no laba na mandrabo. Ba hondo mshengeze, mndru mndru hazibani haho, ulona ulezi na wa, ani, na fami, wa mango nizo. Apvo nge ndjakandza nikemle, yemana ngo yaka, yani, yansesa, no mwanadamu kweli mkomori, yaone mwananya, tapala, tadjibule mnashirika wahe, yahere, harumwa ze réseaux, yado mlapviza. Ngono? Elewa? Yado mlapviza, no tambiha. Ngono? Hani ngazi mndru hata. Ngono? Ngazi mtambisha wo za musnadi. Elewa? Ebo mndru mndru hazafanya, kwezi. Mndru mndru hazafanya. Yawe shutambisha uhindri. Yawe wezo mrafiki ra hindri. Uno? Elewa? Wewe, efikira wa mndra hindri. Non. Non. Sha bahi le zukaya, ulapvize mndru, wambe, utesheye mndru bahari, ha? Mkaruma mbwana ndzima, ye ankili yahe mfanyisa hazi, ono, ye ankili yahe mfanyisa hazi, ono, yamba kakana udjuwa ubaki harumwa madjaya na ndrabo, ha? Hatawa. Hakahele kakanya harumwa ndrabo. Mbaki harumwa ndrabo. Na unafiki. Ono. Mbaki harumwa ndrabo na unafiki. Haelewa ka apvanu, ramba djau, ramba djau, rifanya, rirenge maha mindji ulatsa wakati, na harumwa ndrongoo zisona mana. Ono. Hatawa hadjivuru, ama, na nangalema, yesha tawe batwani inu. Hakahelewa ka mahala uliyo bo Djimba Swalihi, wo mahala ha batwani. Yangena mba opposition yahe ngwendeleyo. Ngena opposition yahe ngwendeleyo. Ono, sha ala kulli hali. Ha? Hadji Mbae Swalihi zimtambishe roho hata, weona mwananya kapvadzima. Wena mbiyo hata mwananya wendja roho yamba kashe, tsi ndami ntsuba kama ze ndrabo zinu. Ntsuba kama ze ndrabo zinu, haka zi ndrabo. Hapvo nge pvala ngazimtambisha hapvo yaka leo, hadja hunu nga mwananya uwo, habuwa mna shirika wahe, halafu ngwandzo horo harumwa ze réseaux, shele, Faridi nguhuzo mfi. Ya aibu lapvo hindri. Kamna djabu mna shirika uhuza mfi, nga marché ndjema aniyo. Hawe kuli mfi, kuwe kuli nyama, kuli nkuhu. Ono. Alaikum salam. Ono. No. Namkira dhirelewane. Ko, narelewane. Mwanama Ali Ibrahima. Narelewane. Ono. Narelewane rikubaliane ze kweli. Ono. Narikubaliane heze kweli, rikubaliane, relewane. Ono. Mimi tsizamba ka mimi tsi mndru wa Faridi. Si uvurana, rishindana na mweze réseaux zinu ndo, wakati mwindji yaka harumwa ze réseaux, ono, rika ushindana, rika uvurana. Ono? Sha mi tsi adui wahe. Tsi adui wahe. Haya pvanu sitsovirana djau comme ça. Ono? Sha ala kulli hali, ka Mngu tambi haba, ngapvo mwananya, habuwa mna shirika wahe, yamba roho mbi wa Djimba Mbae Swalihi. Na pvo kena, keza hindru bali shonga. Lo djimbo lahe dambe miziki. Le djimbo lo lahe dambe miziki. Na mwa hindri ni, keza hindru badi shonga, niyambi. Keza hindru badi shonga. Donc, roho mbi, ze roho mbi mlolizo bo Djimba Swalihi, yo ne groupe yaho, kamna una marongo yutso shonga shirufu, na ula hasara bo Djimba Swalihi. Na mna le shetwani. Wallahi al-azim, Farida Hamada Mzambo, wallahi al-azim, wa nafsi bi taqwallah, ngami tsumuni. Amzambo homone niya. Ngami tsumuni. Farida Saadi wahangu, si aremana uki siasa. Kadja habuwa mna shirika wahe pvanu, kwe ntsini hangu na zabari. Ntsi lo, ntsi hangu amiche, inyi hatru sontsi piya ya mndru ngena haki yafanye, namna ukaenshi. Ya Djimba Swalihi ngo tosho Faridi hufanya. Ha? Hufanya. Watamala huza tamati. Na ungu uzoka ula donaye. Sha pvo utambiha pvo mwananyaho hafanya taratibu hata, ya djitapvile bo mna shirika wahe. Ngazihurwao. Apvo ngesina ukamle, ngaridjo lahana pvanu, na ukaridjo onana hosoni, harumwa mipango mindru djina, sha ndo kareshelezane, na meya mrentsi ze roho mbi bo Djimba Swalihi, rantsi roho mbi bo Djimba Swalihi, ba urisa, tsena urisa, ono, mndru hama ndawe kabla utambiha ukoza, upvalo mwanashe waho, ha? Yena mbiyo hata radio Maswani, yadja habuwa mna shirika wahahe, halafu ngo tseho comme ça, uzunguzo mfi, eza djirindi. Alaikum salam. Madame Laila Mohamed. Una utumu ndjema kheri, insha Allah taala. Laila Mdohoma, samahani. Said Laila Mdohoma. Ona. Eza menya hindri kwezi watukufu. Ani ngazindru wa Mungu na mtrume, pvona ona ye publication. Ha? Mwenyezi Mungu nahupve unono, mna nkowa wo ya rohe, bwa Djimba Swalihi. Kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu nahupve unono, mna nkowa wo ya rohe. Kangona mna nkowa hutambisho, ngarohombe za Mwenyezi Mungu nahupve unono. Sha zero hombi. Zero hombi bwa Djimba Swalihi. Zero hombi. Ono, zero hombi, yani, amkuna mndru amtambi, yani, si zintambisha swafi, pvona ne publication ya mndru mduhazi, ha? Ya mndru mduhazi za msnadi, ulona dhwamana za ulezi, bali hamba bahangu, ono, yafanye publication ateshe mndru utapalwe maesha. Ono? Oh. Zintambisha halisi. Zintambisha halisi bwa Djimba Swalihi muhambiwe za msnadi. Katsulingana nawe muhurongoza nali. Ono? Mwenyezi Mungu nahupve imani, wakalisa ujohelewa. Amuhesheleze, muhesheleze, muhesheleze kusukulelewa, bwa Djimba Swalihi. Wala? Ndrongo wa tito, to hupvashe wa hayina wakati. Halafu towe publication bela nge yohurisa, ngerisani. Izingana nawe, astaghfirullah. Sha ngerisao. Kango toshe mndru yatapalasa he maesha. Ono? Ono? Ngo shari kuna ushina uzero hombi bwa Djimba Swalihi. Sha keriuziye. Ono? Keriuziye. Pvanu Faridi, tsi nde mndru opposant yadja Komori bahi. Wawadja wendji wadja pvanu, ngapvo walo pvanu, ngapvo wadja pasha wendzao, ngapvo wadja walola wendzao, kondo udje ndzo, wakuya huziya kuna hadja nawe. Ono? Sauti ke huramba madjaya na udjipvasheo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair. Yapvo ngamdjo shukuriya wananyasi warudunga, wana rangu Nurdin Salahuddin, rangu Muhammad Yusuf, rangu Farid Ahmada, rangu Farid Ahmada, rangu Said Laila Mdauhoma, no. Rangu Kulman Pek, no. Rangu Mfaume Abubakar, rangu Ali Ibrahima, no. Wontsi piya, ngamdjabushiriya tsumu ndjema, halema ndo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, insha Allah Taala, uhandza ha Mwenyezi Mungu ye tsumu inu iripvirilie ha undro, kamgwa pvendze, mwanamshe hatru Mariama Mwandjiye, itsumu ngedjo ripvirilia ha undro kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yaripveze baraka zahayo, Mwenyezi Mungu yaridjaaliye huna ne zi adjiri zahe mahombe mararu kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yaribushiriye za kheri, yarafiki masihu ya Lailatul Qadri kamgwa pvendze, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, ya hale hale yo yadjo ritamani, rike wandru wa mbepvoni, insha Allah Taala, insha Allah Taala, biidhnillahil karim, wandza ha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu arahentsi na muo, wa nono, na umri mle, na maesha mema, na mparano, na mdungano, na hwandzana, biidhnillahil karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakumullah.